Va pîran ewtek şon esker. Çer aşmî qedîyayî. Tam bîyo usta ama tam usta bîyo de ama ustaya çin a, bulaşık ustası. Çer aşmî pey na ran sewqet şonî ya, o zaman ana va sey inkay nêbe. Oyna sewqet ama vana ez bunî ra qey yo Diyarbekir tê çin ko qey xo pîrê ma xo tikî Zaza qalî bikê. Dest wa wanano, vano 21, 21, mêrdek newe şiyo Zaza, ne çi zano, ne Tirkî zano. Çina 21 çina o? Vano Derbekir, Derbekir, ve dest wa wanano, vano ez, ez. O, ero, vano kanca ra, kanca ra? Vano Pîran, Pîran. Ero Pîran, vano kam dew, kam dew? Vano Gurza, Gurza. Aha. Ero vano Heso tî? Ero vano e, e. Ero o virar şonî yewbîna. Pey persenî, xoş bêş, roşen terexnenî. Ti nêvajî mêrdek kutikê geber bîyo, bergîrayê geber bîya, pîyê merdo, mayê merda. Hîç xebera ay usta êr çinîka, ay bulaşıcı. Xebera dinya rê çinîka. O çax sey inkay nêben, telefon bibo. Ero vano memleket çi be, çi çinî, vano we çi, çi raqam çinî bî. Van mi ra vila kerda, çere bol o, dewar xelesîyawo. Allah Allah. Keyfîno weş o. Aja di nê kutik pê nêperrê. Vano wela Heso, vano ka kutikî min o belek inca bibînê. Ero vano oğlum, vano kutik to belek kutika xelexna. Vano siktir ola. Vano kutikê daxan, ê hop, nêzay kam dew, vanê pîr bayê pêser, aynî şey kutikê mi bixelesîne o xelexna. Ê van zaten pîr amê pêser, qey van ca toplantıya înan bike mi warî. Vana toplantıya înan bî la, vano sek van bergîra şima ma şî dewê koy, dewê koya linga qaymiş bî, van gina ero geber bîya, ya vana vord bergîra ma van dewê koya çi gêrayne. Re oğlum, ma tena dinya ra nî ya, xebera tu dinya ra çin ya. Re vano babê tu merd, ma şî sehrî erdî ya. Re vano ke babê mi zî merdo. Vay oğul vano. La babê tu vano yo hefte verê marda tu nêmerd. Vano hey wax mi rê, hey wax, vano berê ma padaye merd. Ero vano nê, nê, vano berê şima padaye nîyo, nîyo. Va deynda, va zatî babê tu deynê xo nêda, va berê pencerê viraşt deynê xo nêda va. Va merengoz ma ay wekerd girot berd. Va yê zî qebqirîzî kerd. Allah Allah tey bido. Va ber berdin tu.